Pati na viia ai le Alii. Lua pati ma le po, aleluia. Pei uma lava e fia ai le aleluia. Toe faamalosi mai. La e vave ona sola le Agaga Paia pe a tatou le shout out loud. Lua pati ma le po, aleluia. Amen. Liliu i lou itu tauagavale, ma e fai ai i lau uo na i ou tafatafa, e ese lou aulelei, e toe amio lelei. O le itu tauagavale. Ou te fai atu, na o le 3 ea upu ae o le umi ia na fai le tala a le susuga ia Tasipale ia Toga. E pei e foliga mai o lea faatoa fai i i le feagaiga a le faifeau lea. Amene. Ia, e muamua lava ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o lenei Ekalesia, i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faapea atu ai, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le soifua. A o le i alu ia, ou te alu atu i se upu o lenei taeao, e muamua lava ona ou momoli lau faafetai i le Susuga Aposetolo Asafo Avia, faletua ia Helen Asafo Avia, mo lenei avanoa ua ou tulai ai i luga o lenei Pulelaa. O lou taimi muamua lenei ua ou tulai ai i luga o le Pulelaa ou te faia se upu. E moni lava sa host, a o le taimi muamua lenei o le upu a le Atua. E faapitoa lau faafetai i le susuga ia Pastor Tutoatasi, lau susuga i le faafeagaiga, o le taitai lea o le matou koneti mo lenei avanoa. Aumai se pati na e patipati ai, tatou te viia ai le Alii i le alofa ma le agalelei. Faafeiloai faapitoa atu foi pe afai o i ai ni a tatou uso asiasi mai, malo le soifua ma le lagi e mama. Tatou tatalo. Agaga Paia e, ae matou te le i o atu i lau upu e pei ona e valaauina ai i matou, matou te tutu i luma o lau afio. Liligi mai lou agaga ma ia e saga faaauupegaina i matou i lau faauuga. Ua na o au o se tagata le aoga, a ia alu lau upu ma le mana, ia aua ne i toe foi fua mai, a ia foi atu le viiga i lau afio, lou suafa Iesu. Amene. O le a maua se upu i lenei taeao. Sue lau tusi i le Feagaiga Fou, Evagelia a Iesu Keriso, tusia e Mareko. Mareko lona mataupu e 3, amata le fuaitau le fuaiupu e 13, faagata mai le fuaiupu e 19. Ma o le a tatou faitau faatasi le tatou lesona lea. Mareko lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 13, faagata mai le fuaiupu e 19. Ma tatou te faitau faatasi le tatou lesona lea. A maua lau tusi, fai mai, Amen. Ia, ua maliu ae ia i le mauga, ona valaau atu lea o ia i e ua ia finagalo i ai, ona latou o mai lea ia te ia, ona tofia lea e ia o le toatino 12, ina ia latou faatasi ma ia. Ia na auina atu foi i latou e talai le talalelei, ina ia tuuina atu foi le pule ia te i latou, latou te faamalolo ai ma'i ma tutuli ai temoni. Ua ia faaigoa ia Simona o Peteru, ma Iakopo le atalii o Sepetaio, ma Ioane le uso i Iakopo. Ua ia faaigoa foi ia te i laua o Poaneki, o lona uiga o tagata faitetili, ma Aneterea ma Filipo ma Patolomolo ma Mataio ma Toma ma Iakopo le atalii o Alefaio, ma Tataio ma Simona le Kanana, ma Iuta le Sekara, o le na faalataina o ia. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Fai mai sa i ai se auso. O le amio lava a le auso lea, e ala mai loa le tagata, o le aualii ia, e muamua lava ona fesili, O le a se faaaliga na e maua a o e moe? O le a se faaaliga na e maua a o e moe? Ona amata lea ona faasoa le aualii ia pe afai na i ai se miti. Oo i le isi aso, o le masani lava lea, aso uma, aso uma. Oo i le isi aso, toe fai foi le fesili lea. E muamua la le tama matua na tau lana ia miti po o le faaaliga. O le faaaliga a le tama lea, fai mai, o ia ua na mauaina le faailoga o le ATK po o le ATK. Na matua ofo le alii laitiiti lea, faalogologo atu, e tutusa lelei lava faaaliga lea. O le vision lea na ave e le tama lea, a o lea foi e toe ave ia ia. O lona uiga o le auso, e tutusa lelei la vision. Fai mai ina ua tutupu ma matutua, ua tulituli lava le vision lea. O le mea na oo i ai, na tau fai iu uma tama ia i le aoga faafaifeau. Ua iu a la aoga maua la faailoga, e tau faifai a la ekalesia. Alu le tama matua fai lana ekalesia, o le ola ia. Alu atu foi ma le tama laitiiti e fai foi lana ia ekalesia, e ola, e ola. A o le lave o le tama laitiiti, na alu alu i luga, alu i lalo, alu i luga, ona pei ai lava lea o se alu a se galu. Ua alu ai faapena, e alu i luga palasi i lalo, alu i luga palasi i lalo. Ona sau lea o le tama lea laitiiti e faasoa ma lona uso. Fai mai le fesili a le tama lea laitiiti, brother, ou te manaomia sau metotia ma sau aitia. O le a le metotia lena e faaaogaina e oe e ala ai ona ola lau ekalesia? Fai mai le alii lea matua, o lau metotia lea e fai, e fai lava le lotu ma ou valaau i le Atua, tapena, e pei foi o le mea lena e te faia. Ou te valaau i le Atua mo le faaaliga e tapena ai le Ekalesia. Seiloga la e aumai se faaaliga ia te au, ona ou tago lea fai. Ae a oe? Fai mai, leai leaga e tuai ia o le faaaliga. Se vaai i le leva ia ona ta feola mai ae faatoa kolopu mai le faaaliga, a o lea foi na ta faatoa aoga, a o lea foi faatoa maua le faailoga o le faaaliga. Oh, o le a la lau mea lena e fai lea e fai ai lau Ekalesia? O au metotia i i ma i. Fai mai loa le tama lea matua, lea la ua maua atu. O lona uiga, o oe lea e te faaaoga lou lava poto ma lou lava malosi i lou mafaufau ma lou loto e atiae ai le galuega a le Atua. A o au, o lea ou te faaaogaina ia Iesu le Agaga Paia, na te aumaia le mafaufau, na te aumaia le poto ma le malosi e fausia ai le ola faaleagaga o lau Ekalesia. Amen. O le iuga o le talanoaga a le aualii lea, fai mai le tama matua, O lona uiga la e sese lau vision. O le A T K A au, alu talai Keriso. A o le A T K a oe, alu toto kapisi. Ua ua e ala. Ia o le tala lena e faanofo lelei ai tatou. A ia. O le lesoni lea sa tatou faitauina nei, o le tala e uiga i le ausoo e talaiina le talalelei. A toe liliu i se isi itu, o le talalelei a Iesu Keriso ma lona ausoo. O le talalelei a Iesu Keriso ma lona ausoo. O le autu o le, o le theme o le tatou, o le lauga, ia faaaoga lou ola auauna mo Iesu. O le theme lena lea e i i. Ia faaaoga lou ola auauna mo Iesu. O le a maua mai se matua o le upu, le matua, i le fuaiupu e 16, i le fuaiupu e 14 ma le 15. Afai o matala lau tusi, se i tagai ane i ai. Ona tofia lea o ia o le toatino 12, ina ia latou o faatasi, ina ia latou faatasi ma ia, ina ia auina atu i latou e talai le talalelei, ina ia ina ia tuuina atu foi le pule ia te i latou, latou te faamalolo ai mai ma tutuli ai temoni. Amene. O le a ou le faaaogaina le vaega atoa, a ua na o ni nai laina. Ina ia latou faatasi ma ia, ia na auina atu foi i latou e talai le talalelei. Tofia e Iesu lona ausoo e talai le talalelei. O le mea muamua lava i luga o le tatou matua lea, o le tofiaina lea e Iesu o lona ausoo. E muamua ia faatasi Iesu ma lona ausoo. A o le i auina atu e Iesu lona ausoo e talai le talalelei, na muamua lava manao Iesu ia faatasi ma lona ausoo. O le a le mafuaaga ua ala ai ona manao Iesu ia faatasi lona ausoo ma ia? O le mafuaaga muamua lava lenei, ia tapena ma faasauni lona ausoo, a o le i tuuina atu pe auina atu e talai le talalelei. Afai e filifilia oe o se fitafita, e le mafai ona e alu atu loa e okomeki lava lau alu e tago i au auupega ma e alu i le taua. O le galuega muamua a le fitafita e fai, e mafuta muamua ma lona taitai. O le a le pogai e ala ai ona mafuta le fitafita faatoa alu atu ma lona taitai? Ina ia iloa e le fitafita ona faaaoga lana auupega e tau ai. E tapena ma faasauni le fitafita ia iloa lelei ma faalogo ma usitai i le leo o lana taitai. Ia malamalama foi le fitafita i lana taitai. Fai mai le vaega po o le manatu muamua o le tatou matua, ina ia latou faatasi ma ia. Ina ia latou faatasi ma ia. A o le i auina atu lona ausoo e tala'i le talalelei, e muamua lava faatasi Iesu ma lona ausoo. E se i tapena le ola faaleagaga o lona ausoo. Se i tapena ma faasauni lona ausoo, aua o le faamoemoe o Iesu, e i ai le taimi e uma ai lana misiona ona afio lea i le lagi ae faaauau e lona ausoo. O le agaga lena o lo tatou valaauina. O lou valaauina ma lou valaauina ma lo tatou valaauina, o lo o faia nei le galuega a tatou matua, a papa, e tapena outou, tapena matou. E tapena i le a? E le tapena i se faga, e le tapena i se pomu, ae tapena oe ma au i le upu a le Atua. Amene. Amene. O lo o tapena i le upu a le Atua. Aisea? Aua pau lea o le mea e tupu ai le galuega a le Atua. Tapena i le upu a le Atua, aua o lou valaauina ma lou valaauina faasoo, e le o se valaauina faalelalolagi. E le o se valaauina e faaletino. E le o se valaauina faasoo e faavaitaimi. E soo nei ae faamavae taeao. E fai nei oe ma soo ae togi lau faga po o lau meatau i le isi 2 tausaga. O le agaga o le faamoemoe o Iesu, o le taimi e valaauina ai tatou e fai ma soo i le galuega a Iesu, e te alu atu ai lava i le au galuega lena seia oo i le oti. O le auaunaga e te galue i le lalolagi nei, ma lou faamaoni ma lou faatuatua, ma lou talitonu i le Iesu lea e fai ma taitai, e te galue ai i lalo nei, ae e te faatalitali i le lagi e ea ae ai lau faamanuiaga, o i le lagi lou taui. Amene. Amen. O le a le faamoemoe o le Atua i lana tagata? O le faamoemoe a le Atua i le tagata, e le o se mea na amataina e le tagata lona valaauina, a o le mea na tuu e le Atua i totonu o lana tagata. O lona uiga o lou valaauina ma lou valaauina, o le a le faauuga ma le meaalofa ua ia te oe ma oe ma oe ma au? O le mea na amataina e le Atua, tuu i lou loto, ae te le i amataina. O lona uiga e amatamea le Atua ae le o le tagata. E amatamea le Atua i lou faaolataga. E amatamea le Atua e saili ma faaola oe le tagata agasala ma au le tagata agasala, ina ia toe taitai mai i le faaolataga, ina ia faaolaina ma toe faapaiaina ma toe faafoi atu le tagata agasala i le Atua. O le talalelei la lea e talai nei, o le tala i le alofa tunoa o le Atua e ala i Lona Alo o Iesu Keriso, o le na auina mai e saili ma faaola oe ma au le tagata agasala, ina ia toe faafoi atu i le mamalu o le Nofoalii o le Atua e ala i le ola faapaiaina. Amene. Amene. Fai mai le manatu lona lua, ina ia auina atu i latou e talai le talalelei. O lo o faataua mai i i le mafutaga. Ou te aumaia le tala i le faatusa lea na fai e Iesu i le vine. O Iesu o ia o le vine, a o lona ausoo fai mai o lala. A o lona tama, o ia na te teuteua le vine. I le mafutaga a Iesu ma lona ausoo, o se mafutaga o fusia i le alofa faaositaulaga, o fusia i le alofa e paia. O le faamoemoe o Iesu e alofa ai i lona ausoo, ina ia tumau le ausoo ia te ia. Ia ola mai le vine, ia ola mai le lala i le vine, ia tumau ia te ia. O le a le agaga ma le faamoemoe o Iesu i lenei Faataoto? Ia iloa lelei e le soo valaauina, o le taimi lava e alu ese ai ma malili ese ai ma le ogavine, ua leai se faauuga. O a la mea e tutupu mai i le soo? E tupu mai le vaivai, e tupu mai le faitio, e tupu mai le tauemu, e oo lava ina le iloa atu le ola o le tagata lea. O le ata lena o Iuta, e mulimuli ia Iesu ae maluelue. E i ai le upu faa-Samoa fai mai, e aua ne i galo e le lau o lona piitaga o le au. Aua ne i galo e le lala o lona piitaga o le pogai o le vine. Aua o i ina e tafe mai ai le faauuga, o i ina e tafe mai ai le malosi, o i ina e tafe mai ai le poto, o i ina e tafe mai ai le tofa paia ma le utaga loloto e avatu e le Atua ia te oe le poto lea, o le poto lea na foai e le Atua ia Solomona, le poto lea o le poto o le faautauta na tagi ai Solomona i le Atua ma auina mai e le Atua ia Solomona. E le faapea o mea o le feagaiga tuai na gata lea i o i le feagaiga tuai. O mea o le feagaiga tuai e faaauau mai le feagaiga fou ae faatoa faatupu ma tutupu, e faataunuu ma tutupu i le feagaiga fou. O le ole ma le valaau a le tupu o Solomona i le poto po o le faautauta, o lea lava e aumai i le taimi lenei. Afai o ia te oe le amiotonu a Iesu, le amio mama a Iesu, e tali le Atua i la tatou talosaga. Afai o ia te oe le amiotonu pei ona tatou faalogo ai i le tatou aposetolo le susuga ia Asafo, e tali le Atua i a tatou talosaga. Aisea? Aua ua uma ona faamamaina oe. Faamama i le upu. E le i faamamaina i se isi mea, faamama i le upu. O le mafutaga la a Iesu ma lona ausoo, e mafuta i le upu, e ola i le upu, tautala i le upu, savali i le upu, e tumau foi i le upu. Amene. O le faamoemoe la o le Atua mo le tagata valaauina, ina ia maua le alofa. O le alofa lea e fealofani ai, e fusi ai lona ausoo. O le alofa foi lea e fusia ai lana Ekalesia. O le alofa. O le poloaiga lea a Iesu na fai i lona soo a o le i afio i le lagi, ia outou fealofani. Le Ekalesia e, ua uma ona valaauina tatou. Ua leva ona e nofo ma le valaauga. Na ona e nofo mai lava se i tulou lava. Sa faapena foi au, sa ou nofo mai o ma lou foi valaauga. Faalogo, faalogo, faalogo i le susuga i le faafeagaiga ia Aposetolo, a o i ai le meaalofa ia te oe tulai. taimi na ua matua fusi maua, e fusi i le fefe, e fusi i le popole, e sili le tagata le la nai lou au. Ona ou saga popole ai lava lea. O le feau, tulai, tulai. Aua tatou te popole. Afai o le, afai o le Ekalesia e atiae e Iesu ma fai Iesu ma faavae papa o le Ekalesia, e avatu foi la e Iesu le auupega ia te oe ma i tatou e atiae ai lana Ekalesia. O le pogai lena na suia ai e Iesu Peteru, suia le igoa o Simona, sui ia Peteru, sui ia Kefa, o lona uiga o le papa. Fetalai Iesu, i luga o lena papa ou te atiae ai lau Ekalesia. E le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo ai. Afai na tuu e le Atua le mea i totonu ia te oe, it's a seed or the gift, o lena e a ia te oe. Tu i luga e faaaoga. Tulai mai e faaaoga. Faatuatua, talitonu i le Iesu toetu lea na afio mai e saili taua, faaola, faapaiaina i taua, ia faaaoga o tatou ola mo le Alii. O le meaalofa lena ua uma ona ia te oe ma au, o Ia foi la e toe faaauupegaina i tatou i lenei valaauina paia. O le faamoemoe o Iesu na valaaulia ai lona ausoo ma mafuta faatasi, ina ia tumau le alofa faaositaulaga. O le alofa faaositaulaga e tau i le oti. E alofa i ana mamoe. E le liliu le ola. E le feliuliuai pei o le tagata e feliuliuai, a o Iesu e tumau. O le alofa lena lea e manao ai Iesu i lona ausoo. A maua lona ausoo i le alofa faaositaulaga o le alofa paia, e fusia ai lana Ekalesia. Aisea? Aua e le o se valaauina faasoo faa-part time. E le o se valaauina faa-part time. E le o faapea tatou uma lava e omai i luga i i le Pulelaa. E tele ma anoanoai mea ua finagalo Iesu ua uma ona tuu atu e Iesu, o lau valaauina lena. A o le i afio Iesu i le lagi, fai mai Iesu i lona ausoo, ia outou o, a e le i tuua Ierusalema, ia outou o muamua e faatali le meaalofa, le Agaga Paia, le meaalofa ua uma ona folafolaina mai. O le meaalofa lena le Agaga Paia tatou te maua ai le faauuga, e faauu ai oe, faauu ai tatou, faauu ai au, faauupega ai tatou mo lou valaauina. Amene. O le feau, aua le mavae i le fefe. E le talitualimaina pe talieeina le alofa tulai o Iesu, le alofa o le Atua. E le taliina i le fefe, e le taliina i le palaai pei o Peteru, ae tali i le tuuina atu lou ola atoa, ofoina atu lou ola atoa. O le mafutaga lena faaositaulaga a Iesu ma lona ausoo, o le mafutaga i totonu o le ola. E alofa i totonu ae le o fafo. Aua a e alofa faaositaulaga i totonu, e te tumau i lou valaauina. E te usitai foi i lou valaauina. Aisea? Aua ua uma ona valaauina e Iesu tatou. Ua uma foi ona afio mai Iesu. E le i faapea na nofonofo Iesu i le lagi ma valaau mai. Na afio mai Iesu i le lalolagi ina ia faatino lana feau, lana misiona ma le finagalo o lona Tama e talai le talalelei o le Malo o le Atua. O oe la ma au, Ua tatou talia ma faatuatua ma talitonu i le maliu ma le toe tu manumalo o le Alo o Iesu, o le Alo o le Atua o Iesu lea. Tatou tulai, ua uma ona faamamaina a tatou agasala. O le agaga o le afio ifo o le Agaga Paia e faamalolosi ai tatou, e toe papatisoina i tatou, aua ne i tatou tu ma tatou toe tepa i tua. O le Atua lea tatou te tapuai ai, o le Atua o le taimi nei, e le o se Atua mo le tuanai, o le Atua mo le taimi nei. Tali le tatou valaauina ma le loto faamaualalo, ua uma ona papatisoina i tatou i le toto o le Tamai Mamoe, ua e mama ma faamagaloina i tatou pe afai tatou te salamo ma tatou toe foi atu i le Atua. Aua o Lona finagalo lea, ia saili ma faaola le tagata na leiloa i le agasala, ia faapaia ma toe faafoi atu i le mamalu o le Atua. Le nuu e o le Atua, o le feau lena i lenei aso. E alifi oe i luga pe a e tulai, aua tatou te palaaai pei o Petelu. E lift up oe i luga e le Atua i le isi level, aua ua uma ona faauuina oe e le mana o le Agaga Paia i le Suafa o Iesu. Amene ma amene.